¿Listos? Sueño a muchos niños ejecutar algunos instrumentos. Sueño que hagan realidad sus sueños de ser buenos músicos en el futuro. Ellos lo van a lograr. Esta es mi comunidad de Chaypec. Ya hace 11 años me dedico a la docencia en la Escuela Oficial Rural Mixta Colonia Chaypec, de mi misma comunidad. La música a mí me cambió la vida, me transformó cuando era un adolescente. Y eso fue mi sueño, pertenecer a una banda. Quería ser parte, pero nunca me llamaron. Nunca me llamaron o nunca me dijeron, mire, vaya, vaya. O solo escogían los que eran de la clase social más alta. Y como yo era un niño quechí, nunca me tomaron en cuenta. Y eso fue mi inspiración también. Cuesta mucho y yo dije, es momento. Es un momento que yo haga algo por esos niños, porque yo me reflejo en ellos también. Vamos a trabajar en la cuerda de re, todos en la cuerda de re. Acá, vamos a hacer blancas. Vamos a empezar de talón a punta. Y por favor que el arco vaya recto, lo más derecho, recto. 1, 2, 1, 2. Cuesta que les den esa oportunidad a muchos niños del área rural. Entonces yo buscaba manera, empecé a gestionar apoyo, pero nadie me abría las puertas. Entonces yo dije con mis niños, les dije, ¿saben qué podemos hacer? Empezamos a recolectar latas y recolectaban bastantes latas y nos pusimos a venderlo. Y ya con el dinero recaudado compramos 2 instrumentos y con eso empezamos. Vino una asociación en Guatemala y en Cobán. Ellos son los que me abrieron las puertas, vinieron a visitar mi escuela, conocieron, les gustó lo que estaba haciendo. Pasaron el tiempo y ellos me dieron una gran noticia, que nos habían donado un lote de instrumentos. De ahí arrancó mis sueños, porque yo decía, si mi sueño es tener una orquesta, yo también tengo que construir el sueño de muchos niños. Mi nombre es Ashley Rebeca Maxcal, tengo 19 años y estoy estudiando en la escuela de música. Estoy tocando la marimba y batería. Esta es mi casa, de donde yo vengo. Yo la verdad antes me mantenía en la casa, solo así como tampoco iba a estudiar, entonces me mantenía en la casa y así con mi mamá. Y cuando yo empecé a ir, como que me sentí más motivada a seguir. Yo dije, me gusta, y no es, digamos, de que yo ponga excusas de que no, porque es algo que realmente me gusta. Entonces, yo voy y disfruto todo. Entonces, la música para mí significa todo. Yo miraba a los niños que eran calladitos y cada vez que uno les hablaba, la mirada de ellos todo era para abajo. Cuando ya empezamos a incluir la música como parte del proceso de aprendizaje de ellos, los motivó bastante.
ya no había tanto ausentismo escolar, todos los días llegaban. Algo diferente para ellos el ejecutar un instrumento. Y esto ayudó bastante la deserción escolar y puedo decir ahora que en Chapec ya no hay mucha deserción escolar. De 100 niños que ingresan al centro educativo, unos 3 o 4 se retiran al año. Y antes se retiraban a veces hasta 20, 30 niños. Ellos ven un futuro diferente. Ellos dicen, yo quisiera ser un músico profesional. Se les enseña, claro, con mucha disciplina, cumpliendo normas que rige lo que es educación musical. Les decimos a ellos, les enseñamos el cuidado de los instrumentos, primero cómo deben cuidarlo, limpieza, acompañarlos a ellos en el avance. De un inicio sí, yo daba las clases, lo que yo aprendí durante mi adolescencia, por ejemplo en trompeta, en eufonio, que son los instrumentos que yo ejecuté. Y luego con el paso del tiempo yo también gestioné apoyo para tener algunos instructores. Tal vez no tenemos al 100% en el área para educación musical, pero ahí vamos avanzando. Alegría, por eso me gusta la música, por eso está hermosa. Mi sueño, bueno, tocar bien las escalas e ir a ejecutar en otra parte o ganar dinero. Bueno, cuando yo toco las notas, pues vieras que, ¿cómo le diría? Que siento que me sale el alma cuando ejecuto el violín, porque adoro el violín, no sé por qué, porque antes no me gustaba eso, me gustaba más el sax, pero ahorita sí, pero quiero más el violín. La música es un sonido y es un arte para llenar nuestra alma, y no importa si estamos tristes, mal, la música siempre nos podrá hacer feliz la vida. La marimba lo gestionamos durante este año, 2021, durante esta pandemia. Durante menos de 3 meses que han llevado las clases de marimba, han aprendido. Es sorprendente lo que hacen. Lágrimas de Telma es una pieza muy bonita y a mí me gusta mucho porque aquí fue la primera pieza que tocamos. Entonces sí nos costó la coordinación y todo, pero al final la sacamos y eso fue algo de que sí pudimos, lo hicimos, y con los compañeros también. Entonces nos inspiró también a tocar más y va más o menos así. Taran taran tan, taran taran tan, taran taran tan. Para mí todo eso es un sueño. Y yo siempre les he dicho a mis niños que el sueño de ellos es mi sueño también. Y ya está quedado plasmado. Mi sueño es de que la orquesta crezca más y que se pueda llegar a más comunidades donde aún hay niños que tienen muchos sueños en ejecutar un instrumento.
Ahora hay como 3 comunidades que vienen hasta acá. Actualmente son 50 niños, que algún día sean más de 50, unos 100 niños. Mi sueño es que sea como la orquesta de Venezuela. Ese es mi sueño, es darle oportunidad a todos los niños.